muze murabe kenshi iyo umuntu vy'ukuri yihanye, kuko kwihana ubu nibaza ko bisigaye bitandukanye no kwihana kwa kera canke nuko abantu bamwe bamwe. Hariho ngira ngo abantu bakurikirana intahe kuri channel yahori CANAAN, mwarumvise wa mu mama yashinga intahe bakunzi bahori CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Mana nyene amahoro, Mana nyene imbabazi n'urukundo, mbandanya kugushima Mana, gushimagiza kuko atakini nkwiriye kandi nta n'ikindi naremewe. Twese twaremewe kugushima. Reka abana bawe tugira inyota n'inzara yo kuguhimbaza uko bukeye nuko bwije, no gushima ibikorwa bitangaje wadukoreye n'ibyo ukomeza kudukorera uko bukeye nuko bwije. Kandi Mana yanje ndagushimira n'iki gitondo cy'umugisha duhaye, ndagushimira n'ijoro ryiza waduhaye, ngushimira n'integuro nziza dufitiye n'imigambi myiza, ko ni kuri ijambo ryawe ribivuga ko imigambo dufitiye atari y'ivyago ariko ari y'amahoro. Rero wemere wakira amashimwe yacu twese abana bawe turiko turagushimira, kuko imitima yacu iranezerewe, kuko kukugiraga Mana n'umugisha, kugendana nawe ni ivy'igiciro kinini. Rero imitima yacu iruzuye kandi iranezerewe, kuko yujujwe amahoro yawe waduhaye n'umunezero wawe. Urakoze kuvyumvise, hanyuma icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe. Nkaba ndabisenze ndavyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu, amen amen. Reka rero dusangire ijambo Imana yampaye kuganira namwe uyu munsi. Ni ijambo rivuga ko mwijuru ikintu gishobora guhimbara ijuru suko wubatse amazu menshi, suko wavya abana benshi, suko umva ikintu gihimbara ijuru nuko hari umunyavyaha umwe gusa ahindutse, ngo mwijuru haba iminsi mikuru. Haleluya, mwijuru haba impundu. Amen. Ari nacyo gituma abana b'Imana dukwiye kugira umwete wo kubwira ubutumwa abantu kugira ngo bave mu vyaha. Haleluya, tugira inyota kandi na Kristo ubwiwe nta kindi kintu yatumye abantu. Yababwiye ngo nimugende ngo mu mahanga yose, mugende ngo mubwire abantu ubutumwa bwiza bw'ubwami kugira ngo babe mu vyaha, bahindukirire Imana, bahindukirire Kristo. Haleluya, bagaruke kuri Kristo abatabare. Rero iyo hagize umuntu umwe yihana, umwijuru haba impundu. Haleluya, urumva aba yavutse, umva ari akana kavutse, uzura n'iyuriyo yagwavutse mu muryango, impundu ziravuga, amafeta akaba, kubera hariho umuntu mushasha yaje. Rero n'umuntu yimutse ava mu bwami bwa Satani pardon, akaza mu bwami bwa Kristo, urumva n'umuntu mushasha aba yabonetse. Rero turasoma muri Luka, dusome igice ca 15, turasoma kuva ku murongo wa 21 dushikane ku murongo wa 24. Haravuga ngo wa muhungu aramubwira ati, data, nacumuye kuyo mwijuru no mu maso yawe, singikwiye kwitwa umwana wawe. Maze se abarira abashumba biwe ati, nimuzane n'ingoga umwambaro uruta iyindi mumwambike. Haleluya, mumwambike n'impeta ku rutoki n'inkweto ku birenge, muzane yashuri nuze mu gibage tujye tunezerwe, kuko uwo mwana wanje yari yarapfuye none arazutse, yari yarazimiye none arabonetse. Nuko batangura kunezerwa. Amen. Muravyumva?
mwumvise ko atahantu umuvyeyi na hamwe yigeze harira n'umwana bigeze bavugana atangura kumukarira amubwira ngo mbega ibya bintu byose naguha byagiye hehe, atangure kumubaza mbe kwere kusa gutyo, mbe yarabonye kwasa nabi, yarabonye kwasa nabi, yarabonye kwarushe, yarabonye kwababaye. Ico yanyarukije kuvuga n'igiki, yanyarukije kuvuga ikintu cotabara uwo mwana kugira ngo asubiragira ubuzima, asubiragira amahoro, asubiragira umunezero. Rero niyo umuntu avuye mu byaha, haleluya, avuye mu byaha akihana, ijuru ico rikora n'igiki, ijuru rinyarutsa kumwuzuza amahoro, ijuru rinyarutsa kumwitaho. Muze murabe kenshi iyo umuntu vy'ukuri yihanye, kuko kwihana ubu nibaza ko bisigaye bitandukanye no kwihana kwa kera canke nuko abantu bamwe bamwe. Hariho ngira ngo abantu bakurikirana intahe kuri channel yahori CANAAN, mwarumvise wa mu mama yashinga intahe, mama Christine, mwarumvise ko yari umuntu ngo yari afise ubwoba bwinshi kandi akaba umuntu arya bimwe birenze ubwenge, agatukana ngo umva nta muntu numwe burya ngo n'intahe yiwe gusaba ikigongwe kwiwe yikoreye ku radio kugira ngo avuga ijwi ryiwe rigere kure muntu wese, kuko ngo ntawe atagirira nabi, urumva, kandi ngo ntiyanasinzira. Ariko ikintu ca mbere aje kwakira umwami Yesu akamwizera, ikintu ca mbere yamuhaye gusinzira, impuzu z'amahoro, ubwoba bwo ngo yabusize aho nyene. Haleluya, haleluya. Rero ijuru iyo wakiriye by'ukuri, ikintu ca mbere iguha ico nyene warubuze. Amen. Ikiguha ico nyene warubuze, ayo mahoro utagira Imana ikiyaguha, uwo munezero utagira Imana ikiwuguha. Haleluya. Hari ibintu vyihutirwa ikikora ubwo nyene. Rero uyu muvyeyi ikintu yakoze n'igiki, yihutiye kuvuga ati umwana ubu impuzu zari zaramwereyeko, yarashonje yasa nabi, tigenda muzana umwambaro mwiza yambare, mwambika ibirato byari byaraheze, mwambika urupeta, asubire kumva ko tugiraniriye ibyo ariko arambwira ko ajya mu basuku n'ibiki, yumve ko ariho alliance iracari duhuza nanjye nk'umwana wanje. Haleluya. Ati nta na kimwe gishobora kudutanya nawe mwana wanje. Ati hama ikindi mugene mufate yamasa inuze. Haleluya, haleluya. Mwijuru ngo haba impundu y'umunyabyaha yihanye. Uyu muvyeyi avuga ati umviriza, uyu mwana wanje yari yasa n'uwapfuye, yari yarapfuye kandi yari yarapfuye, yapfuye mu mpwemu. Ati none arazutse, none tworeka kugira umunsi mukuru gute. Haleluya. Ngo baranezerwa. Rero nagira ndakubwire muntu w'Imana, agakiza kawe, guhinduka kwawe si inyungu yawe gusa, ariko ni inyungu yawe ego, kuko urabyumva uburi mu bintu bipfuye ubugendera ufise ubuzima bwo uyu mwana yaramerewe nabi, yarashonje, yarasuzuguritse, ntiyagire umubabaye, yarakanye, yararushe, yararemerewe, ariko aragaruka kwase, ashikira mu maboko amukunda, ashikira mu maboko amwitayeho, ashikira mu bamukorera, ashikira mu bamunezereza, ashikira mu bamunezererewe. Haleluya. Nawe iyo wimutse uva mu bwami bwa Satani, ijuru rirakunezerererwa. Haleluya. Ijuru riragutegurira ibyiza. Ese icoma sinzi uko ndiko ndabivuga, ngiye ko ndiko ndabisanta muri jewe, ndumva hari ibindi bintu ndiko ndumva muri jewe, nkumva ngo mbega ese byoshikira babandi barusha baruhiye hahandi.
vyoshikira babandi buzuye umururazi, vyoshikira babandi atavyizigiro bagifise, umenga isi yaramaze umva ivyo umenga byararangiye. Nagira ndakubwire muntu w'Imana, umuntu wese akirimwe impwemu y'abazima n'umukandida wo kugirirwa neza. Uracafise amahirwe yo kugirirwa neza. Reka kwiheba. Umuririmbyi niwe yaririmbye ngo reka gucika intege, reka no kwiheba, ngo igihe bavuga ko bitagishoboka, ngo ubwo nubwo Imana ibukora. Haleluya. Umva igihe abantu bashaka kwanaguciriye kwiteka, igihe nawe wiciriye kwiteka, igihe uvuga ngo nta kigishoboka, nta kigikunda, nta nzira mbona. Haleluya. Aho niho Imana iseruka igakora. Amen. Amen. Ibi ndabivuga ndabizi. Ibi ndabikubwira ndabizi. Hari igihe umuntu avuga ibintu kubera yabisomye. Hari igihe umuntu avuga ibintu kubera yumvise intahe y'abandi bantu. Cyangwa bidusoma ngaha muri Bibiliya ngo abanyisirayeli ngo byagenda uko byagenda kuri, sindi kumvuga iby'abanyisirayeli. Ndiko ndivuga. Haleluya. Ndavuga n'umugenzi, ndavuga n'inshuti, ndavuga nawo dusenga, ndavuga nakana. Nzi nabonye. Nzi aho baciye naho bageze. Nzi igihe bari mu buzima bw'ubuzimiri ko bari bameze. Ubuzima bwo mu byaho ko bari bameze. Ariko bamaze kwirimbura bakavuga ngo ubu buzima ndagomba kubuvamo. Nimubazi yo Mana. Nimubazi abari bapfuye biriko barashinga intahe, mwabonye n'amaso yanyu, bari baboshwe n'urumogi, barara mu makanivo. Ariko igitondo kimwe akavuga ngo turahungiye kuri uyu muntu, turabe ivyiwe. Haleluya. Ariko basanga n'umugabo nyamugabo, basanga n'umunyembaraga atananigwa. Haleluya. Lesi katayi laisi kotele bonde tayi, atananigwa ashoboye byose. Kristo umwana w'Imana nzima nta kimunanira. Iyo aserutse gutabara nta kintu na kimwe kimuhagarara imbere. Haleluya. Sinkujana muri Bibiliya ndakubwira amazina y'abantu urabazi. Dababo wibukabo aho yabakuye. Wowe nturi kure cyane kuburyo Imana itogukuzayo ukuboko kwayo. Igihamba ivuga ngo Yesu aravuga ngo ngo ndi ku muryango ndiko ndadodora umutima wawe. Haleluya. Ngo niwemera kunyugurira ngo ndaza ninjire mbane nawe. Ariko ugaye umutima wawe urawugaye. Kandi yavuze ngo umva ngo mpemu wanje ntazoguma ariko aranyinyana n'abana b'abantu. Haleluya. Yinjira aho bamwugururiye. Abatuguriye ntiyinjira. Kandi avuga ati wepfa gutera intambwe imwe gusa, n'izindi 99 ni jiwe ndazigenda. Haleluya. Rero uyu mwami agufitiye imbabazi nyinshi, agufitiye urukundo rwinshi. Haleluya. Arashaka kukugirira neza, ntashaka kupfa rubi, ariko arashaka kuronka ubugingo. Haleluya. Haleluya. Ngo uyu mwana iwabo haba umunsi mukuru ukomeye. Amen. Haba umunsi mukuru ukomeye kubera uwari yapfuye azutse, uwari yazimiye azimurutse, agarukutse mu buzima. Rero nawe ndakwifuriza muntu w'Imana kuzimuruka ukagaruka mu buzima. Papa afise ibidukwiye twese, kandi ibiganza byiwe twese tubikwiwemo. Imana yo mu ijuru yantera umugisha. Uri Imana nziza, uri Imana idahemuka, uri Imana idahemukira abayo, uri Imana idatoranya ku butoni nk'abantu. Kuko iyo mwami Imana batoranya ku butoni hari abatoshikiriwe, hari abavuka mu miryango isuzuguritse, hari abakene, ariko weho sikuri. Umuntu ushobora kumukura ku cavu ukamwicarikana n'ibikomangoma kure. Izo ni ntaye dufise nyinshi,
nico gituma ata muntu akwiye kwisuzugura kandi atokwemera n'amajwi ya satani wamusuzuguza. Unyemerere muri iri jambo nyene ukore mu murimo nkemu yera, uvomere iri jambo rigere mu mitima yabo bose bazimiye, abo bose biciriye kwiteka ubwabo n'abaciriwe kwiteka n'isi, yo bamenye ko mu ijuru hari Imana ibakunda kandi bitwararitse. Mana we, ngirira ikigongwe umve gusenga kwanje, ngirira ikigongwe ugira icyo ukoze, ugira icyo ukoze, ugira icyo ukoze, kuko urabizi byose, urabizi byose, nta na kimwe kigusoba, nta na kimwe kikunanira, nta na kimwe, kandi nta mutima ukomera cyane imbere yawe. Niyo ari ikomeye twarayibonye uyimenagura, urayijanjagura nta murinjira. Nyemerera ujanjagure ya mitima yose, ijanjagure mwami wanje, ijanjagure mukunzi wanje, utabare. Amarira ni menshi mu mitima y'abantu, agahinda ni kenshi, ariko dufise umwami adukunda. Ndagushimiye kandi ndakuninaje, icyubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe. Nkaba ndabisende ndabyizeye ko byumvise mu izina rya Kristo Yesu, amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.